Kardom dei kadokave aphanta subscriber korte ingjir lapen viewers dan sitame. Pini nanglitum aphan neli video laso bangso video bonda pon hedi. Mane nanglitum ta langlongpo thai, langlong thaipo. Mane Hollywood hedi la English movies lapente John Rambo pu film hedi. John Rambo pu film mane neta neli ning hangvek anpente lake mane ilitum pini Bollywood kali mati di Hollywood actor Sylvester Stallone hedi. Labangso movies non akimi 2024 labangso non klangji pu hedi, laso movies neli theklonglo amatsi hedi nanglitum aphan ekdom langmesen mat trailer abang theklong ma nanglitum aphansi video bonda pon. Lasi pini abangke asaboi thethini la Sylvester Stallone labangso Rambo pu film hedi, laso aputhak kali ilitum thethini than pon dei, viewers atum. Nanglitum lasi kecheng pen kedan la neli video hedi nanglangdun pajirun thuinoi anpente nanglitum jongsi la neli channel video jongsi kimi lang subscribe kelang hedi, nanglitum la nang support dun tha, subscribe ik tha. Hala bell icon pu kevek dong, bell dong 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 mati di. Ladak nanglitum press iknoi anke neliphan nanglitum nang support dunpo. Jongsi neli video content akimi jongsi publish lote nanglitum theklong vepo. Mane friends atum. Lasi malomso apor ilitum chethan ponsi nang dei neli nangtum aphan nangthan kangtung pachini kangtung ke la John Rambo film hedi. Rambo English movies hedi. Kopi aningkan mesi kechengsi ma labangso part hedi labang ilitum than pon nang. Nanglitum ta langlong thai pen ta wifi sitame nanglitum aphan isi content monai pilo mane nangchingki ke nangthan thai di nang sing pen ta. Tangte non check pon nangli nangthan than nangtum. Tangte friends atum hedi, non neli nanglitum aphan mane mo pen kethan bomlo, mane ilitum la hedi, la John Rambo hedi, laso Rambo film iklang ke lake kechengsi mane apart do lake part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 lason di. Ilitum labangso film Rambo film langlote mane natne Vietnam along juddho kerapdun, anpente natne Afghanistan along lapuson ilitum military force lason theklong mati di, army lason mane che anpente action movies itum theklong. Lasi labangso leng hedi, mane la Sylvester Stallone hedi, labangso cheparjan a film kechengsi ke lake part 1 pusi sadam nangkok pulote hedi. 1982 aningkan mesi kecheng. La Rambo film hedi, 1982 pensi kecheng. Anpente part 2 abangke 1985, lapente part 3 abang thupo 1988, labang part 3 le di. Lason atha film do, mane aro part 4 abangke 2008, lapente part 5 abang mate 2019. Lapen hedi 2019 an la part 5 an abang hedi, mane Last Blood pudamlo. Rambo First Blood pusi itum part 1, part 2 ta First Blood saidilo mati di. Mane 2019 abangke Last Blood pusi itum bangso film ke, film na danger vik, langvik, film movies ilitum kelang hedi boring ri. Lake la Rambo film along abang cheparjan abang pu main actor ke Sylvester Stallone. Anpente lake John Rambo pusi itum la film a movies along ke amen theklong mati di. Lake hedi mane labangso kahini ke lake mane John Rambo ke lake United States Army hedi Special Force labang lapuson abangphu akahini. Mane alangli John Rambo ke kopilo. John Rambo ke kopilo, alangli mane labangso kenison mati di ha. Lake United States pini hedi, United States along hedi la military skill he, lapuson abangphu pina. Kang lo friends atum, mane pen ta hedi, pini abangke lasi nanglitum aphan neli ta lam ithi thini nangchingki henten hedi. Lasi mane laso Rambo film ke lake 1982 pensi klang. 1982 pensi First Blood hedi, part 1, part 2, lason part 5 an klanglo. Lapen 2019 ansi labangso First Blood abang thekjitlo. Anpen hedi non la last, non abang hedi non 2024 along aro isi Rambo film klangthulo, non klanglo. Anpen labangso film ke New Blood pusi non abangke apart irponthulo. Lake cheparjan abangke Sylvester Stallone he. Lasi labangso film ilitum langlanglote hedi, mane lake USA Army hedi, USA Army military skill lapente labangso amonit ke hala hala hedi World War hedi Vietnam along yuddho do, Vietnam along yuddho do pensi labangso amonit ke koson ma mane chedan nai, inut arni si bang 100 along bang 50 along chedan ingson ma hedi, laso experience hedi, laso experience do la, John Rambo pu a film nangke. Laso film, laso experience ateng si non son film along tame paklang pon bom di friends atum. Lasi nanglitum ta hedi, la John Rambo a film hedi, Rambo si hedi, Rambo la 2024 penang aningkan along New Blood pu keklang do, nanglitum ta trailer hi kedo bom lang tha nanglitum ta. Lang mesen labangso film neli ta neli ning hangvek, labangso film hedi neli Rambo part ko-an ma do ke neli ke lang thoi lo friends atum. Lasi kadokave ta jirpo lapen jirpi atum neli nanglitum aphan nangchingki long nangkethan nangkethan ding si hedi neli labangso video bonta pon. Nanglitum nang support dun tha lapen like, comment son nangpidun tha. Neli ta hedi non si akimi lang nangpi tha hedi tame neli ning hang actor lapen movies aphan neli ta son content monai nanglitum aphan nangchingki dun tha. Lasi kadokave aphan ta neli ahin pen pini labangso video la bonta ponsi, dome thakme kardom, puthot arni kimi arni nelitum chetong thunang.